Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаны лахтаарыта үлэтин саҕалыыр. Биһиги бүгүн кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Нейронаукалар уонна медицина. Саха сиригэр үһүс төгүлүн бүтүн Арассыыйатааҕы научно-практическай конференция ыытыллаары турар. Биһиги бүгүн бу нейронаукалар диэн туохтарын, тэрийээччилэр, кыттааччылар, нервнэй система ыарыыларын быһаарар уонна эмтиир ньымалар олоххо киирэллэрин туһунан сиһилии истиэхпит. Гепатит С доруобуйаҕа улахан охсуулаах ыарыттан харыстан. Кулун тутар 10-16 күннэригэр дойду үрдүнэн С вирустаах хроническай гепатит тарҕаныытын бохсор, өйдөтөр нэдиэлэ ыытыллар. С вирустаах хроническай гепатит аан дойду үрдүнэн улахан кыһалҕа буолар. Ол курдук Росстат 2024 сыл тохсунньу маҥнайгы күннээҕи чахчытынан Арассыыйаҕа хас 25 киһи ыалдьарын бэлиэтииллэр. Быары бэрэбиэркэлиир саҥа ньыма, чинчийии, эластометрия туһунан эмиэ биһиги сиһилии истиэхпит. Республикатааҕы маҥнайгы нүмердээх балыыһа перинатальнай киинэ 2019 сылтан медицина көмөтүн толору эргиирин, ол эбэтэр оҕо үөскүөҕүттэн төрүөр диэри үс таһымнаах ситим сүрүн координатора буолар. Холобура, оҕо үөскүүрүгэр кыһалҕалар баар буоллахтарына, улахан акушерскай кутталга уонна саҥа төрөөбүт оҕолорго, ол иһигэр диагностика, наада буоллаҕына анал эмтээһин, оҕону күн сирин көрдөрүү уонна операциялары оҥоруу буолар. Онон ийэ-аҕа буолар үрдүктэн үрдүк дьол биһиэхэ репродукция отделениетыгар маршрутизацияны уонна эко ньыматынан сиһилии кэпсиэхтэрэ. Ону биэриибит төрдүс түһүмэҕэр чөл туруктаах нэһилиэктэр бырайыак туһунан сэһэргэһиэхпит. Бу бырайыак эрэллээхтик Саха сирин үрдүнэн хардыылыыр уонна чөл олох десана Томпо улууһугар айаннаары сылдьар. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ кэпсэтии бар буолуоҕа. Онон биһигинин бииргэ булар. Студиям бүгүҥҥү студиям маҥнайгы ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ сэһэргии кэллэр Алексей Алексеевич Таппахов, медицина наукатын кандидата, ХИФУ неврология уонна психиатрия кафедратын доцена, Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин иһинэн мэйии уонна нейрогенетика киинин салайааччыта. Үтүөкүннэн. Үтүөкүнэн. Уонна Аида Николаевна Эверстова, Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин клиника консультативнай отделын сэбиэдиссэйэ, үрдүк категориялаах терапевт быраас. Үтүөкүннэн. Алексей Алексеевич эйиттэн саҕалыахха бу нейронаукалар диэн тугун баһаалыста биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сиһилии быһааран биэрэриҥ буоллар. Оттон нейронаукалар диэн биһиги этэр буоллахпытына ити междисциплинарнай область диэн буолар. Буолата кини фундаментальнай уонна клиническай биһиги дисциплиналарбытын холбуур. Бу нейронаукалар буоллаҕына манна киирэр элбэх кини туохтаах разделлардаах диэххэ сөп. Ол курдук киниэхэ нейробиология киирэр да, психология киирэр, нейрофизиология киирэр. Ол аата буоллаҕына бу нейронаука киһи ньиэрбэтэ хайдах туруктааҕын үөрэтэр, туохтан турарын үөрэтэр, хайдах нейроннара үлэлииллэрин үөрэтэр уонна буоллаҕына бу нейроннары, бу мэйиибит хайдах үлэлиирин чинчийии ньымаларын эмиэ үөрэтэр. Ол аата була ити фундаментальныйга киирэр сөп Онтон буоллаҕына иккиһинэн нейронаукаларга биһиги буоллаҕына киллэриэхпитин сөп биһиги клиническай дисциплиналарбытын ити холобур этэр буоллахха неврология. Неврология бу көрөөччүлэрбит билэллэрэ буолуо невролог быраас диэн баарында бу эмиэ нейронаукаҕа киирэр. Ол аата биһиги ыарыыларбытын үөрэтэбит. Биһиги ыарыыларбыт хайдах кэлэллэрин, туохтан кэлэллэрин, туох механизмнаахтарын уонна нейронаукалары этэр буоллахха биһиги өссө үөрэтэбит ханнык били технологиялары туттан бу биһиги мэйиибит үлэтин тупсарыахпытын сөбүн да эбэтэр буоллаҕына технологиялары туттаммыт биһиги холобур инсультаабыт киһини хайдах чөлүгэр түһэриэхпитин сөбүн ити була нейрореабилитация диэн туга буолар раздела буолар онон этэр буоллахха нейронаука улахан неврологияттан быдан киэҥ киэҥ буолар буоллаа дии. Онтон неврологияны ылан көрөр буоллаххына, бу биһиги именно клиническая дисциплина диэн буолабыт. Ол аата биһиги ыарыһаҕы кытта үлэлиибит, биһиги ыарыылары үөрэтэбит. Онтон холобур сүрүн ыарыыларбытынан ити инсульт. Уонна цереброваскулярнай ыарыылар буолаллар. Билигин бу кэлиҥҥи кэмҥэ олус элбээн эрэллэр нейродегенеративнай ыарыылар да интэн холобур сүрүннээн этэр буоллаххына ити Паркинсон ыарыыта, Альцгеймер ыарыыта билигин ну, чаще да сотору-сотору көрсөр буолан эрэбит. Өссө ити ыарыылары этэр буоллаххына демиелинизирующай диэн ыарыылар бааллар, рассеянный склероз диэн ыарыы баар. Ити ыарыылар бу биһиги сүрүн ньиэрбэҕэ биллэр ыарыыларбыт. Онтон уонна биир сүрүн ыарыыбытынан, конечно, ити туох буолар? Эпилепсия. Били таттарар, приступтуур дьоннор. Ити барыта бу уопсай неврологияҕа киирэр. Онтон биһиги бу атын нейронаукалары кытта холбооммут бу ыарыыларбытын биһиги хайдах чинчийиэхпитин сөбүй уонна ити ыалдьыбыт киһи хайдах кини реабилитацияланыан, эмтэниэн сөбүн барытын били холбоон көрөр Холбоон көрөр буоллахаччы. Аида Николаевна, медицина национальнай киинин иһинэн те эпилептологическай киин арыллан үлээбитэ биир сыл буолла дии. Киин дьэ үлэтин хамнаһын туһунан биһиэхэ сырдатырын. Маннык эпилептологическай центрдар Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск курдук улахан куораттарга баар эбит буоллахтарына, кэнники бириэмэҕэ регионнарга арыллан үлэлэнэллэр. Ол курдук биһиги республикабыт доруобуйа харыстабылын министерствотын бирикээһинэн биһиэхэ республиканскай балыыһа бастакы нүөмэрдээх балыыһатыгар медицина национальнай центрыгар единый республиканский эпилептологический центр диэн үлэлээбитэ номнуо биир сыл буолла. Ол, ол центрга биһиги клиника консультативнай отделбытыгар анал үөрэххэ эпилептология диэн специальностька баран үрдэтинэн кэлэн эпилептолог быраас былаанынан амбулаторно-поликлиническай приему ыыта сылдьар. Бу сыл иһигэр барыта республикабыт араас улуустарыттан, киин куораттан барыта 500-чэкэ ыарыһах бу маннык таттарар ыарыылаах дьоннор кэлэннэр көрдөрүннүлэр. Кэлэн бэрибиэркэ аастылар, персонализированнай эмтэрин таллардылар, реабилитация боппуруостарын былааннаттылар. Ону маннык диэн этиэхпин баҕарабын, холобура ити эпилепсия ыарыы 70-80 бырыһыана сөпкө талыллыбыт индивидуально подобранное диэн нууччалыы эттэххэ эмтэннэҕинэ ыарыытын приступа ааһыан да сөп. Вот онтон буоллаҕына холобура эмкэ бэриммэт дьоннору биһиги туохха стационарга, ол аата балыыһаҕа отделение неврологии и нейрогенетики диэҥҥэ угаммыт дириҥ чинчийиини оҥоробут доруобуйаларын уонна онно ити магнитно-резонансная томография, компьютерная томография күн устата уонна түүн устата видео электроэнцефалография диэн исследованиелары оҥоробут уонна ол түмүгүнэн көрөн холобура бэриммэт буоллаҕына туох федеральнай кииннэргэ үрдүк таһымнаах медицина көмөтүгэр направление оҥорон ыытабыт. Холобура Алексей Алексеевич урут били нервнэй система ыарыылара били хайдах диэххэ билигин олох атын көрүү буоллаа дебатта хаҥаттан нуччалыы тэхэ подход буолар буоллаа дебатта не тугу эбэрин Оннук биһини население да тэринэн да ити ньиэрбэ ыарыытыттан дьоннор наһаа куттаналлар. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына бу ньиэрбэ ыарыыта бу соторутааҕыта да диэххэ сөп. Куһаҕаннык эмтэниллэр, эмтэниллибэт да ыарыылар диэн өй-санаа баар буоллаҕа дии. Кырдьык ити ньиэрбэ ыарыылара хроническай ыарыһахтар буоллаҕа дии. Ол аата суох буолан хаалбат. Ол эрэн буоллаҕына бу бэслиэнэй 20-10 да сыл иһигэр биһиги эмтиир ньымаларбыт, диагностикабыт таһыма лаппа үрдээн, биһиги бу ыарыһахтарбытын холобур эн тиллибэккин диэбэккэбит эрэн төттөрүтүн эн олоххор киириэхтээххин диэммит Толору олох олоруоххун сөп. Толору олох олоруоххун сөп диэн өй угаммыт. Биһи кинилэри эмтиибит уонна ити саҥа эмтэри аан дойдуга да киирбит рекомендацияларынан биһиги бэйэбит Россиябытыгар баар рекомендацияларынан ити рекомендацияларбыт барыта доказательная эффективность диэн буолаллар. Ол это били хас эмэ научнай исследованиенан чинчийинэн бигэргэтиллибит эмтэри туһанаммыт эмтиир буолахпыт көмөлөһөбүт буоллаа дии. Ол иһин. Билигин этиэхпин баҕарабын, ити ньиэрбэ ыарыытыттан эмтиир подход уларыйда диэн. Эп ол это дьоннорбутун максимально ити реабилитацияны да туһанаммыт да качество жизни диэн понятие бар. Ол отукатын төһө кыайарбытынан үрдэтэ сатыыбыт. Онто бу кулунтар 14-15 күннэригэр ити бүтүн Арассыйатааҕы үһүс практическай медицинаҕа нейронаукалар диэн ди конференция булар турар. Ити туһунан дьабаа сырдатар хайдах форматтаах буолуоҕай, төһө кыттааччы кимнээх баалларый? Отон аамастан саҕалыым этэ үс сыл буолла. Биһи бу медицина национальнай киинигэр центр мозга и нейрогенетики диэн аһыллыбыта. Бу функциональная структура диэн буолар. Ол ата бу биһиги балыһабыт иһигэр баар ньиэрбэ ыарыыларын кытта сыһыаннаах отделениелар барыта холбоһон бу улахан дьоннор сытар неврология, нейрогенетика отделениета, инсульттаах ыарыһахтар сытар отделениелара, нейрохирургия отделениелара, бу амбулаторнай көмө да оҕолор отделениелара буоламмыт бары көмөлөөммүт. Бу биһиги хайдах биһиги дьоннорбутугар биир дойдулаахпытыгар көмөлөһүөхпүтүн сөбүн диэн сыаллаах-соруктаах этиллиини тэриллибитэ. Уонна өссө бу биһиги центрбыт уратыта диэн научнай үлэлэри оҥоробут. Бу научнай үлэлэрбитин оҥорорбутугар ити Федеральный центр мозга и нейротехнологий диэн Москва сүрүн структуратын кытта ыкса үлэлиибит уонна биһиги бу кафедра неврологии и психиатрии диэн курируйдубут манна Дьокуускайга. Ол иһин буоллаҕына бу структурабыт буоллаҕына ну научнай уонна практическай буолар буоллаа дии. Ол иһин бу структурабыт саҕаламмытыттан ыла уже үһүс сылбытын ити конференция ыытабыт бүтүн Арассыыйатааҕы быйыл буоллаҕына с международным участием диэн. Ол аата буоллаҕына биһиэхэ быйыл өссө атын дойдуттан тас дойдулартан лектордар кыттыылаахтаахтар. Бу конференциябытыгар 33 улахан ыалдьыты көрсөбүт. Бу сүрүннээн буоллаҕына ити эппитим курдук федеральнай центртан мозга и нейротехнологии центртан ыалдьыттар кэлэллэр. Кинилэр директордара кэлэр Белоусов Всеволод Владимирович диэн бу биология билимин доктора, член-корреспондент уонна биһиги кэтэһэбит өссө Николай Анатольевич Шамалов диэн бу главный специалист-невролог Россия үрдүтүнэн. Уонна өссө атын бу 40 регионтан главный невролог специалистар кэлиэхтээхтэр. Биһиги конференциябыт формата буоллаҕына гибриднайынан ыытыллар, ол аата буоллаҕына очнай участие буолар, онно буоллаҕына өссө быраастарга трансляция ыытабыт. Уонна бу конференциябыт иһигэр буоллаҕына тоҕус секциянан хайдан үлэлиэхтээхпит. Бу мин били кэпсээтим дии, нейронаукалар хас элбэх разделга арахсалларында бу маннык курдук арахсан үлэлиибит инсульттар, рассеянный склероз, здоровье сбережение диэн өссө секция бар буолаҕа. Ол таһынан пленарное заседание буолуохтаах уонна сателлитный симпозиум биир буолуохтаах. Уонна ону таһынан өссө бу совещание главных внештатных специалистов. Онон улахан Олус киэҥ хайысхалаах, киэҥ хабааннаах. Ааһа, киэҥ хабааннаах мероприятие буолаары турар. Онно сыл аайы ыытабыт. Оттон маннык улахан хабаанынан бу быйыл буолуоҕа. Ото хабааммыт сыл ахсын улаатан иһэр. Оннук буоллаа дии. Аида Николаевна, ото хайа баҕар ыарыыны сэрэтэргэ, онтон ол иһигэр биллэн турар бу нервнэй система ыарыыларын сэрэтэргэ, эһиги туох ханнык тэрээһиннэри сүбэлиигитий? Ну, ньиэрбэ ыарыылара аан дойду үрдүнэн үһүс миэстэҕэ тураллар. Бу ыарыылар ол эпилепсия, инсульт, остеохондроз эрэ буолбакка, генетическай наследственнай формалара эмиэ элбэхтэр. Уонна киһи уопсай ньиэрбэтин систиэмэтэ мөлтөөтөҕүнэ, атын хроническай ыарыылар эмиэ көмөн кэлиэхтэрин курдук сөп. Ол аата буоллаҕына үрдүк давление, гипертоническая болезнь, тирии ыарыылара, экзема, псориаз, киһи тыына хаайтарыыта, бронхиальная астма, киһи значит, куртаҕын уонна очоҕоһун ыарыылара. язва, язвенная болезнь уонна синдром раздраженного кишечника диэн киһи эмискэ уойуута, ожирение диэн ааттанар, или же туох бэйэтин ыйааһынын түһэрэн кэбиһэн дефицит веса буолара. Ити барыта эмиэ киһи нервнэй систиэмэтиттэн олох улахан тутулуктаахтар. Ол иһин киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэ сылдьыахтаах. Чөл олоҕу тутуһан, бэйэтин үлэлиир, сынньанар бириэмэтин көрүнэн, туоҕун Диспансеризация. Туох сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанан, сөпкө туран олорон диэбит курдук уонна этиэм этэ туох сыл аайы ыытыллар ити профилактический медосмотры, диспансеризацияны хайаан да ааһан уонна буоллаҕына ити критерийдартан туох хроническай инфекционнай суох ыарыылар диэҥҥэ чиҥэтиллибит рекомендациялар бааллар. Ону өйдөтүөм этэ бу туохха населениеҕа, олохтоохторго. Ол аата буолана эһиги холестериҥҥыт, саахаргыт, артериальнай давлениеҕыт, туох индекс массы тела диэн ааттанар или биилгит туоҕун размерын бил мээрэйин аха бил мээрэйин ол аата талия размеры талии туох бириэмэ бириэмэнэн көрүнэ сылдьыахтааххыт холобура ити параметрдары эһиги туох показателлэринэн норма диэн буолар буоллаҕа дии туттаххытына бу маннык хроническай ыарыылар үөскүүллэрин биэһэн бырыһан кыччатыаххытын сөп диэн этиэхпин сөп. Олус улахан бырыһан эбитчи. Анаан көрдөххө. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар биһиэхэ. Үтүө күннэн мин 15-16 саастаах оҕобун көрдөрөөрү гынабын. Хайдах ханна барабытый, оройуонтан суруйабын диэн көрөөччүбүт. Атын неврологка көрдөрүөн баҕарара буолуо дии. Невролог буоллаҕына. Итинникке оттон маршрутизация диэн бар. Аха. Бу маннык таттарар ыарыылаах эпилепсияҕа туох маарыҥныыр курдук ыарыылары киһи эрдэтинэ участковай педиатрга улахан киһи буолан участковай терапевка сорох оройуоннарга невролог быраас эмиэ баар көрдөрүнэн туох направление оҕотторон эрдэттэн былаанынан суруйтаран холобура биһи поликлиникабытыгар или же уон аҕаһыгар дылы оҕо буоллаҕына детскай консультативнай поликлиникаҕа оҕо поликлиникатыгар суруйтаран кэлэллэр. Оччоҕуна ол кэлбит киһи бу анаммыт бириэмэтигэр, күнүгэр чуо эпилептолог, невролог диэн специалистка киирэн көрдөрөн саҕалаан киирэн барар. Сөп. Дорооболоруҥ ыарыта ааспат невралгияҕа туох көмөлөһүөн сөбүй диэн эмиэ биир көрөөччүбүт кыттыһар. Ото ити ыарыыны ылан көрөр буоллаххына сөп. Ото хас биирдии ыарыһах индивидуальный буолар буоллаа дии. Ол иһин били маннык ыарыһаҕы көрбөккө эрэ маннык маннык диэн ол ол гынан баран этээри гынабын сөп. Ити невралгияҕа биһиги буоллаҕына антиконвульсанты диэн эмтэри туттабыт. Ол ата буоллаҕына ити эмтэр аан бастаан эпилепсияҕа туттуллаллар этэ. Онтон булуна сорох эмтэрэ бу невралгия курдук ыарыыны мүлүрүтэллэр эбит диэн исследованиенан бигэргэтиллэн биһиги бу антиконвульсаннары итинник ыарыыга эмиэ туттабыт. Ону киһи-киһи араас туохтаах буолар. Били хорох киһи биир эмкэ бэринэр, хорох киһи иккис эмкэ бэринэр. Дозатын өр баҕайы маннык улаатыннарыахха, титруйдуохха наада диэн аны переносимоһа иҥэн араас буолар да. Ол көмөлөспөт буоллаҕына, биһиги буоллаҕына туттабыт билигин ботулинотерапия диэн. Ботулинотерапия боли диэни бу киэҥник ити Якутский научный центр комплексных медицинских проблем онно кабинет ботулинотерапии диэн дьарыктаналлар, онно оҥороллор. Онтон ол көмөлөспөт буоллаҕына өссө радиочастотная абляция диэн бар. Радиочастотная абляция диэн ол кини били ыарыы ыҥырар сирин били прижигание курдук оҥорон хайыыллар, тохтотоллор диэн. Ону бу радиочастотная абляцияны этэр буоллахха, сотору биһи республикабытыгар эмиэ баар буолуо диэн эрэнэбит. Сөп. Уонна Алексей Алексеевич это бу нервнэй система ыарыыларын быһаарар уонна эмтиир ньымалар дьэ олоххо киириилэрин дьэ өссө төгүл чиҥэтэн биһиэхэ этэрин буолар. Тоталитарияны аһардым диэти ботулинотерапия диэн. Бу буоллаҕына ити ботокс диэни элбэх киһи истибитэ буолуо. Ити буоллаҕына былчыҥы сымнатар ньыма диэн. Ону ити ботулинотерапия бу биһиги дойдубутугар да диэххэ сөп, оттон сүрүннээн биһиги республикабытыгар бу бэслиэнэй 10 сыл үчүгэйдик киирдэ диэххэ сөп. Ол ити ботулинотерапиянан били мышечная дистония диэн ырылар бааллар. Киһи маннык патологическай позаҕа түһэн хаалар. Төбөтө ханньара барар, сиһэ ханньара барар. Ол оннук холобур ити ботулинотерапиянан били ынырык үчүгэйдик эмтиибит. Мин ординатура барарбар оннук ньыма холобур суох этэ да. Онтон билигин буолаҕына оннук дьоннор били харахтара симиллэ сылдьар дьону даже научнай киин аха бырастара аспыт биэригэ кэлэннэр Аха, кэпсээбиттэрэ ол тугу да ити методиканы ити ньыманы ити биир ынырык үчүгэй ньыма да. Иккис ньымабытынан буоллаҕына билигин биһиги бу эмиэ ну, бэслиэнэй 10 сыл диэххэ сөп ити Паркинсон ыарыылаах дьоннорбутун таламмыт нейрохирургическай туохха ыытабыт эмтээһиҥҥэ ити федеральный центрдарга. Отуна инсультка гин эттэххинэ элбэх буоллаҕа дии. Элбэх буолла диагностика. Биир сыалай передачаны ыытар. Аныахха сөп. Уонна дьэ бүтэһиккэ өссө даҕаны ыҥырыахпыт биэрибитигэр көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааларгытын түргэн түргэн. Отон бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстанын, чөл олоҕу тутуһун уонна өссө биирдэ чиҥэтиэм этиэм этэ сыллата ыытыллар бэйэҕит участковай поликлиникаҕытыгар диспансеризацияны бириэмэтигэр көтүппэккэ сылдьан көрдөрүнүҥ. Мин кыратык этиэм этэ, бу когнитивное благополучие диэн бар буолтах. Ол это мэйибит куруук үлэлии сылдьыахтаах. Ол иһин били даже пенсияҕа да бардаххына тохтоон хаалбакка эрэ наар өйгүтүн мэйигитин дьарыктана сылдьар. Махтанабыт бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр, олус үчүгэйдик быһааран биэрбиккитигэр, үлэҕитигэр ситиһири барабыт, көрсөххө диэри. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайатар да салгыахпыт, биһигинин бииргэ буоларыҥ. Студия нөмерин хантабын 8914 279 22 62. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа биэритэ салҕанар. 2025 сыл тохсунньутуттан уһун көхтөөх олох национальный проект чэрчитинэн гепатит С утары охсуһуу программа дойду үрдүнэн бу ыарыны лаппа кыччатар сыаллаах үлэлиир. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Вера Ивановна Захарова, СПИДы уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин инфекционист бырааһа уонна Наталья Викторовна Ксенофонтова, СПИДы уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин УЗИ бырааһа. Үтүө күнү. Үтүө күнүнэн. Вера Ивановна эйигиттэн саҕалыахпын баҕарабын. Дьэ бу гепатит С тарҕаныыта, бэриллиитэ хайдах буоларый? Үтүө күнүнэн хронический вирусный гепатит С туһунан кэпсэтиэхпит. Бу бытааннык уһун кэмҥэ сайдар инфекционный ыарыы. Вирус гепатита С киһи быарын сиэн, хайаан, циррозка кубулутар. Онтон иһитэр эмтэммэткэ рак печени эмиэ оҥорун сөп. Олус уустугурдар эбитчи. Онтон төһө статистикабыт тугатарый? Төһө киһи булулуннай? Росстат 2025 сылынан этэринэн, дойдубутугар 5,5 миллион киһи ыалдьа бу гепатитциянан. Онтон Саха сиригэр 6 тыһыынча курдук киһи учуокка турар бу ыарыынан. Сөп. Онтон кини бу хуруйалларын курдук туох дииллэр өр сибикитэ суох биллэрбэккэ сылдьан сөп диэн. Аха. Ини дьэ ханна хайдах тиийэн дьэ бэрбэркэлиэхтэрин сөбүй дьоммут? Үксүн ханнык чинчийиилэргэ биллэрий холор хаһан биллэрий? Эппитим курдук олох биллэрбэккэ сылдьар, эккэ хаҥ ханнык тымынньахтар тахсыбаттар, киһи анализ туттардаҕына биирдэрэ билиэн сөп. Эбэтэр быары былы сиэтэҕинэ бу вирус циррозка тиэрдэн баран нервное окончание суох буолан киһи ыарыыта воспалениетын көрдөрбөт. Ол цирроз буоллаҕына эбэтэр рак печени буоллаҕына биирдэ эрэ ыарыытын билиннэрэр. Киһи быарыттан туох да хаалбатаҕына. Онно тиэрдибэккэ диэри мин туох көрдөһүөхпүн баҕарабын хас киһи аайы сылга биирдэ ити аналиһын туттарыан наада бэйэтин поликлиникатыгар эбэтэр улуснай балыыһатыгар ИФА на маркеры гепатита Б эбэтэр С анализка. Ол булна туох иһэр киирэр да? Профосмотр диспансеризация. А то бу национальный проект киирдэ диэбиккэ таха бу бастакынан туохка киирдэ диспансеризация киирдэ бу анализ именно гепатит С анализ. Оччоҕуна киһи туттарын сөп эбитчи. Диспансеризацияны астаҕына тэҥҥэ бу гепатит С. туттарын ата туттарар. Ата атын анализтарга гепатит Б уонна ВИЧ-инфекция бэйэтэ баҕатынан туттарыан сөп. Киһи бырааһыгар эттэҕинэ, тоһоҕолоон эттэҕинэ биирдэр ыыталлар. Мээнэ бу анализтарга ыппаттар. Оччоҕуна этиэн наада биччи бырааска. Сөп. Онтон дьэ бу ити эластометрия диэн чинчийии баар эбитчи, УЗИ ньыма. Ити туһунан дьэ баһаалыста биһиэхэ сэһэргээр. Кини тугу бэрэбиэркэлиири, хайдах тугу көрөрүй? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги эппитин курдук ити вируснай гепатиттары угулуччу үчүгэйдик эмтиир курдук аан бастакынан диагностика аналлыахтаах. Биһиги киммитигэр ультразвуковой чинчийии ыыталлар. Ультразвуковой чинчийиитэ биир ньымата это эластометрия диэн буолар. Эластометрия отоһу дургутук өйдөөтөххө ити быар төһө кытааппытын көрөбүт. Ультразвук чинчийиитинэн уонна түмүгэ диэн ханнык кэрдискэ ханнык кэрдискэ быар ыарыыта хайдах буолбутун көрөбүт. Фиброз диэн ааттанар атыннык. Вот. Ону быһааран баран ыарыһах уже эмтэниитин уже халҕанар. Эбэтэр атын чинчийии аныыллар. Ол ата бу быар туругун көрдөрөр чинчийии буолла дибэтте. Быар туругун аха уонна быар төһө кытааппытын уонна холобура жировой гепатозта көрүөхпүтүн сөп. Сыаннан төһө бүрүллүбүтүн быар эмиэ ону эмиэ көрөбүт. Быһаарар дьэ. Быһаарар. Ол да маннык биопсия курдук ылыллар дуу или маннык таһыттан көрүллэр дуу? Аха, это эластометрия чинчийии диэн ыарыһахха куттала суох, худургу уонна түргэн түргэн. Үлэһин биопсията суох көрүллэр, ультразвуковой чинчийии буолар. Куттанымыахха наада эбит. Куттанымыахха наада. Сөп. Онтон Вера Ивановна маннык ыйытылар эмиэ баар буолааччылар дьэ. Гепатит С опциянан бэриллиитэ уонна ханнык көрүҥнэринэн бэриллибэтий диэн эмиэ ыйытыы баар буолааччы. Аны дьэ сиһилии оҕус кэпсиириҥ буолар. Аты үс сүрүн сыһырыы баар. Бастакынан биһи Саха сиригэр тарҕаныыта половым путем. Эр киһи дьахтар сылдьыһыытыттан нууччалыы эттэххэ незащищенным половым путем бериллэр. Иккиһинэн хаан нөнү бериллэн хөп, онно араас прокол, укол барыта хаанынан тутуллар буоллаҕына араас манипуляциялар кирэллэр. Ону үсүһүнэн хат дьахтар оҕотугар төрүүрүгэр бэриллиэн сөп. Ону билиҥҥи туругунан медицина сайдан, хайаан инник оҕолор инник ийэлэриттэн, гепатиттаах ийэлэриттэн оҕолор допторобут төрүүллэр. Билигин инник сыһарбаттар. Онто сүрүн суолбут ити эр киһи дьахтар сылдьыһытыттан сысталлар биһиэхэ Саха сиригэр. Буолуон сөп. Хайдах сыстымыан сөп буоллаҕына ити сорох дьоннор буккуйаллар дии. Биһи ыарыһахтарбыт аан бастаан истэн баран инник ыарыылаахтарын олох дьоммуттан көһөн барабыт дуу, хайдах дуу диэн маны куттанан куттал үөскүүр хайдах бэриллэрий диэн билбэттэр бээлэрэ ол иһин кэлэннэр ыйыталлар биир чааккыттан истэхпитинэ сыстабыт дуу, хайыыбыт дуу диэн ону салгынынан олох бэриллибэт кини биир маннык хоско сылдьыаххытын сөп. Аха, киһи дорооболостоҕуна, ыһылластаҕына эмиэ биэриллибэт. Аха, биир чааккыттан, биир бытыккаттан иин иһэр буоллахтарына эмиэ олох онтон биэриллибэт. Эпитин курдук үс сүрүн ньыма баар аха суол аха тарҕаныыта ол бастакынан эр киһи дьахтар сылдьыһыытыттан, ону иккиһинэн сүрүн тарҕаныыта бу хаан нөнү бериллэн хөп. Ол иһин эдэр дьоҥҥо тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын аһаа бу сорох дьоннор чахаччыларын чэпчэки сыана услуганы көрдьөөннөр стерилизация туһунан безопасность туһунан олох толкуйдаабаттар. Чэпчэки диэннэр араас сомнительнай хирдэргэ татуировка иин оҥоруохтарын хөп атын да косметологическай медицинскэй процедуралары да оҥороллор. Ол иһин көрдөһөбүн аналлаах медицинскэй специализированный сирдэргэ инник процедуралары оҥорун диэн. Сөп. Онтон опсанан чэ арай бу диагноз турбут буоллаҕына, буоллубут буоллаҕына, эмтэниитэ хайдах буоларый? Онтон бу устугурутугар тиэрдибэт гына хайдах көрдөрүнэллэрий? Аты билиҥҥи кэмҥэ гепатит С еще баайда кэмтэннэр толору 100% киһи үтүөрэр аныгы эмтэринэн. Биһи аата противовирусная безинтерфероновая терапия. Бу эмтэ эмтэр эттэҕи сылын арааттыыр үөскээбиттэрэ. ОМС нөҥүө проегынан бор босхо гепатит С ыарыһах эмтэнэр. Үс-түөрт сыл буолла ОМС-ка киирбитэ. Онтон биһи Саха сиригэр үс финансирование бар. Эти ОМС нөҥүө федеральный программанан уонна ДЛО диэн дополнительное льготное обеспечение диэн эмиэ маннык эмтэниэхтэрин сөп. Атын атын регионнартан биһи үс сиртэн финансирование ыла турабыт. Эмтэнэбит. Онто бэйэбит биһи спеццентрбыт былырын кирбитэ МС проекка гепатит С эмтииргэ былырын 132 киһини эмтээтибит. Толору толору эмтэммиттэрэ. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ити ити чинчийиигэ эрдэттэн суруйтаран тиийиэххэ сөп дуо? Ити спеццентрга диэн ыйытар буолуохтаах. Төлөбүрдээх дуо диэн. Ага. Эластометрия печени диэн ити ультразвуковое исследование киирэр. Ага, ону кини то УЗИттан туох диэн атыннаҕа кини дополнительный датчиктаах, кини ол со сдвиговой волной төттөрү кэлэр. Ол иһин кыты курдук түргэн исследование полностью сканердыр ити быары. Үчүгэй вплоть до цифры көрдөрөр хас. Биһиэхэ ити эластометрияны урутталаллар уонна уже по расписанию уже ыарыһахтар бээлэрэ уже кэлэллэр. Биһиэхэ холобура очерта суох барыта расписаниеннан. Кэлэхтэрин хөп. Кэлэхтэрин хөп быраас бырааска суруттаран баран уже кэлэллэр. Ханнык бырааска суруйталлар? Инфекционист эбэтэр терапевт. Инфекционист эбэтэр терапевт быраас нөҥүө суруйтаран баран тиийэн чинчийини ааһыахха сөп эбит. Бор босхо ааһыахха сөп эластометрияны бээн учуокка турар буоллаххытына бэт инфекционист кытыар гепатиттаах гепатит ыарыылаах ыарыһахтарбыт бор босхо сылга биирдэ аһаллар. Онтон төлөбүрдээх бэт суруйтаран регистратураҕа биһиэхэ аһыаххытын сөп. Төлөбүрдээх эмиэ бар. Төлөбүрдээх эмиэ баар, аха. Аны үчүгэй диэн өссө бу эластометрия печени стеатоз печени диэн көрдөрөр. Төһө сыанан бүрүллүбүтүн. Билигин аны гепатит эрэ буолбакка, аны стеатоз ожирение эмиэ диэн проблемалаах. Метария. Метария. Олен барытын онно үчүгэй баайдык ити аппарат көрдөрөр. Сөп. Ханнык аадырыска баалларый, улуустан направление наада дуо? Көрдөрүнүөхпүн баҕарабын диэн эмиэ көрөөччүбүт. Биһиэхэ оттон уже, конечно, пациеннар направлениелаах тиийэллэр. Курдук терапевынан эбэтэр инфекционный хоруттаран баран аадырыспыт Стадухина 81 дробь 8. Это кабинет эластометрия эттэххэ кабинет номер 210. Ыйан биэриэхтэрэ буоллаа дии. Сөп. Аха. Алты аҕысты биллэрэр дуо диэн эмиэ хоруйбуттар. Бу тугу ыйыппыта буоллар? Аха, бу биохимический анализ крови диэн киирэр. Алты аҕысты печеночные ферменты диэн ааттаналлар. Аха, төһө быар үчүгэйдик үлэлиирин куһаҕанын көрдөрөр алты аҕысты. Итини терапевт быраас түмүгүн көрөн баран үрдүк буоллаҕына, эмиэ бэйэтэ ИФА на маркер гепатита Б, С ыытар. Онно ханнык эбит аналиһа положительный буоллаҕына, уже инфекционистка дальше на консультация ыытар буоллаҕа дии. Эмиэ сэрэйиэххэ наада, арай гепатит буолуон сөп диэн. Сөп. Биир ыйытыы киирдэ. Өссө мин фиброз четвертой степени этим, онтон икки ый босхо эмп иһэммин, быйыл третьей степени буолла. Оннук сыыйа үчүгэй буолуон сөп дуо диэн эмиэ көрөөччүбүт ыйытар. Ити быар диэтэххэ фиброһа степени араас баар. Холобура, ыарыһах эмтэнэн баран фиброһа уларыйан сөп. Тоҕо диэтэххэ ити быар соҕотох орган бэйэтин регенерацияларын сөп. Ол иһин отон үчүгэй эмп иһэн да? Отон причины исключаем диэммит буоллаа дии гепатит С-ны хоох гынан баран толору үтүөрэн баран быар бэйэтэ кыратык хайыан сөп восстановить гынан сөп. Чөлүгэр түһэр. Вирусная нагрузката. Ыарыһахтар эмтэннибит бүттүбүт көрдөрөмөппүт диэн буотах буоллаа дии сылайник исследованияны. Эластиметрияны эмиэ ааһаллар. Ааһа сылдьахтахтар. Ылга биирдэ эбэтэр отун быраас эппитинэн дьахтарын хэп. Ити улахан фиброзтаах дьон, фиброз үһүс, төрдүс стадиялаах дьоннор хылаайа аһыахтаахтар. Тыктабылаах быраастар бүгүн кэлэн дьэбиһиэхэ сэһэргээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыылара хоруйдаабыттар махтанабыт. Бэйэлэригэр туора туһалаах ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Республикатааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһа перинатальнай киинэ 2019 сылтан медицина көмөтүн толору эргиирин, ол эбэтэр оҕо үөскүөҕүттэн төрүөр диэри үс таһымнаах ситим сүрүн координатора буолар. Холобура, оҕо үөскүүрүгэр кыһалҕалар баар буоллахтарына, эбэтэр улахан акушерскай кутталга уонна саҥа төрөөбүт оҕолорго, ол иһигэр диагностика, наада буоллаҕына анал эмтээһин, оҕону күн сирин көрдөрүү уонна операциялары оҥоруу буолар. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Лидия Афанасьевна Филиппова, Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин, перинатальнай киинин, репродуктивнай технологиялар отделениеларын акушер-гинеколог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Лидия Дэ кэпсэтибитигэр киирдэхпитинэттэн эһиэхэ бу перинатальнай киин нөҥүө бу репродукция отделениетыгар сылга төһө паара ханнык кыһалҕаларынан кэлэллэрий? Биһи отделениебытыгар сылга 400-500 кэриҥэ баара кэлэр. Үксүн кыһалҕалара буллар хатаан оҕоломмот буолуу буолар. Ол үрдүнэн невынашивание беременности буолуон сөп. Онно кэргэнэ суох, ийэ буолуон баҕарар кэрэ аҥардар эмиэ кэлэллэр. Сүрүн кыһалҕанан, биричиинэнэн буолар обследованиеларын көрөн баран биһи биричиинэтин баһарабыт. Онно трубное бесплодие буолуон сөп, маточный фактор буолуон сөп, эндокриннай, мужской бесплодие, эндометриоз сүрүн биричиинэнэн буолаллар. Олус элбэх буоллахтара дии, бile гинекология кыһалҕалара. Онтон дьэ репродукция чааһыгар дьэ ханнык көмөлөрү ылыахтарын сөбүй эһиэхэ онтон бу төһө кэм манна ааһарый холобура көмөнү ылалларыгар? Биһиги отделениебытыгар кэлбит паараларга поликлиникаҕа оттарбыт анализтарын көрөн баран сиһилии обследованиеныахпытын сөп эбии. Онно киирэр кэрэ аҥар маточнай трубаларын аһарымтыатын бэрэбиэркэлиир гистеросальпингография диэн процедура. Генетик быраас консультацията буолуон сөп. Эр киһи уролог-андролог бырааска хайаан да ыытыллар. Отделениебытыгар араас ньымалар оҥоһуллар. Онно киирэр стимуляция овуляции диэн. Холобура, эндокринный фактор бесплодие баар буоллаҕына, биһи бэйэтэ сатаан овуляциялаабат кэрэ аҥарга көмө. оҥоробут. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаатар да салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолар. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Бүгүн биһиги бу ийэ аҕа буолар үрдүктэн үрдүк дьол буоларын өссө төгүл кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ бу республикатааҕы маҥнайгы нөмердээх балыыһа медицина национальнай киинин иһинэн перинатальнай киин быраастара сэһэргиэхтэрэ. Ол курдук бу чуолаан ханнык кыһалҕалар баалларын кэпсэттибит уонна бу ханнык диагнозтарынан ханнык көмөлөр ылыахтарын сөбүн эмиэ кэпсэтэ олоробут. Лидия Афанасьевна, ити тохтобулга барахпыт иннинэ эппит иһитиннэриилэрбитин өссө төгүл хойутаан холбоммут көрөөччү хатылыкка. Отделениебытыгар араас ньымалары оҥоробут диэн эппитим. Стимуляция, овуляция оҥоһуллар. Ол эндокринный фактор бесплодия баар буоллаҕына, хатаан бэйэтэ овуляциялаабат кэрэҥарга көмө буолар ньыма. Внутриматочная инсеминация диэн баар һэп. Эр киһи сиэмэтин маткаҕа угабыт. Ити процедураны внутриматочная инсеминация на стимуляция овуляция холбуу оҥоруохха эмиэ сөп. Экстракорпоральное оплодотворение ЭКО, ЭКО ИКСИ диэн баар мужское бесплодие баар буоллаҕына оҥоһуллар. Программа отложенного материнства. Банк ацитов билигин ийэ буолары былааннаабат кэрэ аҥардар яйцеклеткаларын тоҥоруохтарын сөп уонна программа суррогатного материнства. Ити ньымалары барытын биһи отделениебытыгар оҥоробут. Ол холобура яйцеклетканы туттарар буоллаҕына кэрэ аҥар ол яйцеклеткалара эдэр Эддэҕинээтин курдук сылдьаллар буоллаа Холобура, 35 саас саас сааһын турбут буоллаҕына, онно төрдүнчү сааһыгар кэлэн оҕолонон бардаҕына, ол яйцеклетката ол сааһынан тоҥоруллан сытар буоллаа дии. Ол ата отон Качествота үчүгэй буолар, онно количествота быдан элбэх буолар. Чем хойутуу. Оччоҕуна онтон оҕо доруобуйата эмиэ тутулуктаах буолар буоллаа дии. Оҕо доруобуйата онтон тутулуктаах. 35 сааска дылы генетическай ырыылар быдан намыһах буоллахтара дии. Рисков меньше диэххэ сөп. Эко туһунан сиһилиэтэр буоллаххына, эко хас даҕаны этаптан тутулуктаах тутуллар. Бастакы этаба гормональная стимуляция буолар, онтон примерно уонча хонук буолар. Ол кэм иһигэр кэрэ аҥар гормональнай уколлары ылар. Ол уколлаҕына кини яичнигар баар фолликуллара улаатан, ол иһигэр яйцеклетка созревайдыахтаах. Иккис этаба трансвагинальная пункция диэн буолар. Под наркозом ол фолликуллартан биһи яйцеклеткалыахтаахпыт. Дальше уже эмбриологический этап хаалынар сөп. Кэргэнэ сиэмэтин туттарар, ол яйцеклетка ыллыбыт. Онно дьэ эмбрион буолан тахыахтаахтар икки клетка холбоһон. Сөп. Манна перенос эмбриона оҥоробут. Биир эмбриону угабыт обычно наар ыытааччылар иккини угуохха двойня баҕарабыт инде. Ону биһи в основном биири диибит. Оннук көҥүллэнэр. Онно эмбрионнар өссө баар буоллахтарына, ону эмиэ тоҥоруохпутун сөп. Холобура, кэрэ аҥар төрүүр, оҕотун аһатар, ол кэнниттэн үс иин сыл буолан баран криоперенос эмбриона диэн процедураҕа кэлиэн сөп. Олус интэриэһинэй онно кэрэхсэнэр. Аха, биһиэхэ Мария Петровна кэллэ дииллэр. Аха, Мария Петровна, пожалуйста, киир, аас. Сөп. Онтон хас сааска диэри опциянын оҕолонуохха сөбүй, пожалуйста, диэхэ чиҥэтэн кэпсиириҥ буоллар өссө. Хас сааска диэри оҕолонуохха сөбүй? Так, өйдүү кэннэ. Мария Петровна. 35 саастарыгар дылы игин оҕолонор ордук диэн, тоҕо 35 саас кэнниттэн хромосомнай игин уларыйыылар баар буолуохтарын сөп. Хэп, оннук ордук көстүөн сөп. Ол иһин буллар Ол иһин буоллаҕынан хайыахтарын сөп. Эрдэ соҕус оҕолоноллор ордук сөп. Онтон билиҥҥи үйэҕэ хайдах эрэ били олохторун хайыыллар дии, тэринэллэр дии. Үөрэх ылан, үлэ булан, олохторун булунан баран биирдэ оҕолонор былаанныыллар, онтукпут былаана 30 саас кэнниттэн буолан хаалар. Ата дьиҥинэн хүрбэ. Эгин 18 сүрбэйин хаастым да дьигинэн Уһаппакка. Уһаппакка эрдэ оҕус аһа сүрбэл тылларыгар сүрбэҕсэригэр дылы бастакы оҕолорун оҕолонуохтарын наада. Оннук үчүгэй наада да буолбатар. Оннук Влади. Онто уопсайынан бу паарлар да буоллун, аҥардас холора кэрэ аҥар да буоллун, бу эһиги репродукция отделениетэр тиийэллэригэр, уопсайынан тиийэхтэрин иннинэ хайдах бэлэмнэнэн тиийэллэр ордугуй? Бастатан туран биһиги кэллэргэ направлениелаах буолуохтаахтар. Направлениены прикрепленная поликлиникаҕа гинеколог бырааска консультацияҕа уһуттаран ылаллар. Клинический анализтары туттараллар, кэрэҥэр гормон аналиһын, УЗИ малого таза, терапевт консультациятын ааһар, онтон эр киһи спермограмма аналиһын ааһар. Ол түмүгүнэн гинеколог быраас биһи отделениебытыгар Медведь диэн программа нөҥүө кинилэр направлениеларын ыытар. Сөп. Онто уопсайынан маннык бу уйулҕа өттүнэн эмиэ маннык хадыр бэлэм буолааһын иин төһөр уллаҕай? Эһи хайдах маннык туох дьэн кэтээн көрөҕүтүй? Оннук баара буола диэһин биир. Аха, онтон дьиэ кэргэн уопсайынан бэлэм буолуохтаах буолаа икки өттүттэн. Аха, онтон бэлэм киһи оттон били именно оҕолоноллоругар да төрүүллэригэр ол наһаа көмөлөөх буолар. А так олох бэлэмэ суох уонна олох хойукка дылы мунаахсыйбыт дьоннор эмиэ баар буолаллар. Оҕолонобут туһуохта диэн. Ол оннук эмиэ ыарахан соҕустук ааһар. Ол иһин Биир санааҕа кэлэн. Биир санааҕа кэлэн, эрдэттэн бэлэмнэнэн, билигин литература элбэх, ону ааҕыахха сөп, уонна биирдиилээн сорохтор эмиэ ити консультацияларга игин лекция, беседа игин ыыталлар. Ону таһынан биһиги кииммитигэр акция бар, аһаҕас аан акцията. Ол онно родильнай төрүүр отделениеҕа ыйын кэлэн көрөллөр, экскурсия буолар. Букатын төрүүр киһи кэрэҥ хайдах киирэриттэн саҕалаан, аантан, боруога тыллыаҕыттан саҕалаан ханнык отделениелары ааһарын көрдөрөллөр. Онно отделение быраастары кэпсииллэр, быһаараллар, вопростарга эппиэттииллэр. Ол кэнниттэн Төрүүр отделение заведующайа былырыын да холобура лекция аахпыта. Беседа курдук. Хайдах ааһарын игин, хайда бэлэмниэхтээхтэрин игин. Олус үчүгэй туха бит практика бит холобура биле хаҥа бастаан оҕолор иин киһи билбэт буоллаҕына оннук ас экскурсия курдук көрдөөнө бартыныттан билэр өйдүүр болар буоллаа дии. Сөп. Уонна бу акушерскай гинекологическай көмө оҥоруутугар кэлиҥҥи киириилэр диэҥҥэ тугу сыһыараҕытый? Онтон кэлиҥҥи киириилэр диэн ити партнердаах оҕолонооһун диэн баар үһү. Бу дьиэ кэргэн бэйэтэ кэлэн оҕолоноллор, аны кэргэттэрэ күүс-көмө, өйөбүл буолаллар, оннук кэлэллэрэ наһаа үчүгэй. Онно хайда эрэ билиҥҥи паараларын хайда бэлэмнээх кэлэллэр тоҕо эрэ били ааҕаллар иин туоххайын беседаҕа лекцияҕа сылдьаллар быһыылаах инньэ гынан үчүгэй баайдык көмө буолаллар сөп. Онтон олох били бэлэмэ суох диэбиккэ дылы бэлэмэ суох аҕа иин кэлэн хааллаҕына игин арычча туһоос буолар ыһыллаҕас иин хоҕус курдук буолар сөп. Онно били долгуйаллар иин би долгуйаан иин би киһиэхэ бардыа баар буоллаҕа дии. Аха ол долгуйан да ыһыллыаххын сөп. Сөп онтон хороҕор буоллаҕынан били кэргэттэрин ээ суох ити дьахтар кини мин инник киллэриэхпин баҕарбаппын иин диэн кэрэҥэрдэр эмиэ бааллар. Олор ийэлэрин кытта кэлээччилэр, дьүөгэлэрин кытта кэлэллэр, эдьиийдэрин кытта эмиэ кэлээччилэр. Ону таһынан кэнники үйэҕэ диэбит курдук доул, доула диэн көмөтө баар. Доула диэн бу партнердааҕар уратыта диэн кини тус үөрэхтээх, үөрэҕи ааһар. Аны сертификаттаах им буолаллар. Ата биһи куораппытыгар бааллар, оннук үөрэхтээх дьоннор. Аны кинилэр үксүн анал үөрэхтээх буолаллар бу акушерство. Эбэтэр акушерка буолар, эбэтэр акушер-гинеколог быраас бэйэтэ доула эбии үөрэҕин ылан оннук сопровождение диэн курдук буолар. Аттыларыгар баар буолаллар. Ата бу саҥа үөдүйэн эрэр. Саҥа сүүрэн диэн этиэххэ сөп. Аны таһынан оттон уһун үйэлэнии чэрчитинэн бу здравоохранение да туох хат сылдьар дьахтар саахарын кээмэйин көрдөрөр программа киириэхтээх. Киирэн эрэр. Олус элбэх кыах уонна туох хайысха баар эбитчи. Отон көрөөччүбүт ыйытар биһиттэн хас сааска диэри оҕолонуохха сөбүй, төрдүн сэттэ саастаах оҕолонуохпун сөп дуо диэн ыйытар. Ол сүрдээх элбэх фактортан диэххэ сөп тутулуктаах бэйэтин доруобуйатын туругуттан бастатан туран. Төрдүн хэтте хаскылы хин бир хорох дьон олох угун аҕыстаах курдук буолбаттар буоллаа дии доруобуйалар хин бир уларыылаах буолар онтон наһаа тутулуктаах эбит. Оттон уонна яйцеклеткабыт яичниктарбыт анаан чиди таххаар таххабаа деген диэн эти ийэ буолар кыах. Хайдах баарыттан көрөн. Ким бир барыта били хайаан иһэр буоллаҕа дии, уостан иһэр диэххэ сөп да. Индивидуальнай буоллаа дии. Индивидуальнай аха сорохтор биһэн да хастарыгар буолаллар аха. Интернет куйаар нөҥүө элбэх биллэриилэр бааллар дии. Биэһинэр сааһынан муҥурдамматтар диэн гынан баран биир сахабыт сиригэр оннук буолбатах. Условиятын буоллаҕа дии. Ото ол эрээри холобура кыһалҕа баар буоллаҕына саас эппиэттиир буоллаантан специалистарга тиийэн көмөнү ылыахха сөп. Хайа баар ылыахха сөп дии. Сөп. Уонна да бу бүтэһиккэ көрөчтөрдүөр дьэ биир-биир харыстаныыга да буоллун, маршрутизацияҕа да буоллун сүбэлэргитин, рекомендацияларгытын биэрэргит буоллун. Мин практическая рекомендация диэм этэ. Ийэ буолар кыаххытын билээри гынар буоллаххытына, антимюллеров гормон диэн аналиһы туттарыаххытын сөп. Кэрэ аҥардар. Сүбүдэ диэххэрэ? Антимюллеров гормон диэн. Ол ыйдааҕылартан тутулуга суох аччык искэ тымырдарыттан хаан аналиһын туттараллар. Ол уровня биир сыала иккиттэн намыһах буоллаҕына, репродуктолог быраас консультацията наада буолар. Ээ, сөп, аха. Ону холобура гинеколог ыытан сөптөөх ол анализка? Аха, а то бээлэрэ да туттарахтан өһөбөттүм дии, антимюллеров гормон диэн. Ээ, самостоятельно туттарахха. Аха. Сөп, Бой олус үчүгэй. лабораторияҕа. Мария Петровна? Тон отложенное материнство диэн нууччалыы эттэххэ эмиэ баар дии. Лидия Афанасьевна кэпсээтим да. Кэпсээтим. Аха, ол ону холобур эмиэ туһаныахха сөп. Инники кэмҥэ да. Оттон онно былааннаныахха наада. Бастаан бэйэ доруобуйатын көрүнэн баран онтон былааннанан биирдэ оҕону утун оҕолону оҕолонобут диэн аха биир сүбэҕэ кэлэн көрдөрүнэн наблюдение ааһыахтарын наада. Ол таттан ити эрдэ Лидия Афанасьевна этэн аһардыҥ дии, яйцеклетканы эмиэ уурдарыахха сөп. Холобура, оччоҕуна ол яйцеклеткан ол оччо сааскар туттарбыт сааскар доруобуйан туруга оннук буолар диэн. Ол да оттон доруобуй оҕо төрүүрүгэр эмиэ улахан кыахтар бэриллэллэр буоллаа диэбит да. Сөп. Тыктабылаах быраастар бүгүн биһиэхэ кэлэн дьэ сэһэргээбиккитигэр көрөөччүлэрбит ыйытыылары хоруйдаабыккытыгар олус үчүгэйдик быһааран биэрдигит. Элбэх ыйытыылар бааллар да биһи төбөбүтүгэр. Оны махтанабыт. Үлэҕитэ эстиилэрэ баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Мин Сивцева Елена Яковлевна диэммин Бүлүү улууһуттан сылдьабын. Биһиги Бүлүү улууһуттан 11 буолан кэлбиппит. Бу бэйэм буллаҕына бу байыаннай дьайыыга эһигинниин Бүлүү улууһа эһигинниин бииргэ диэн гуманитарнай көмө оҥорор пууҥҥа үлэлиибин. Халайааччы холбуйааччыта Мария Томская холбуйааччытына сылдьабын. Биһиги манна бу женскай форумҥа «Труженики женщин» диэн Саха сирин дьахталларын форумугар кэлэ сылдьабыт уонна бу медицинскэй центрга көрдөрүнэ сылдьабыт. Бүгүн үчүгэйдик биһигини көрүстүлэр. Сарсыардаттан регистрацияланныбыт уонна анализ биэрдибит. Бэйэм наадыйар специалистарбар сылдьан эрэбин. Неврологка аһарыттым, травматологка аһарыттым, терапевтка наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Уонна ханна тугу көрдөрүнэрбин наһаа үчүгэйдик барытын сүбэлээн биэрдилэр. Каждый день мы делаем выбор. От того, какое решение вы принимаете сегодня, зависит ваше завтра. Выбирайте Ленский район. Ленский район – это центр нефти и газодобычи республики. Развитая инфраструктура, прямое авиасообщение с Иркутском, бесплатные спортивные секции, экологически чистая местная продукция. Работа в Ленской районной больнице – отличное решение для старта и для строительства вашего будущего. Ощутимые выплаты при начале карьеры, стабильный доход, в перспективе решение жилищного вопроса дают уверенность в завтрашнем дне. Ленская районная больница – это современное растущее учреждение здравоохранения. Медицинское оборудование постоянно совершенствуется и обновляется, а значит учится и развивается персонал. Мы не останавливаемся на достигнутом. Мы устремлены в будущее. А будущее любого коллектива – это люди. Это вы и такие, как вы. Выбирайте Ленскую районную больницу. Биэриибит салҕанар. Саха сирин үгүс нэһилиэктэрин хабар сыаллаах «Здоровые наслега» бырайыак эрэллээхтик хардылыыр. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Сахаев Афанасьевна Данилова, физическэй культура уонна массовай спорт управлениетын физкультурнай чэбдигирдэр үлэтигэр отдел салайааччыта, уонна Святослав Федорович Скрябин, физическэй культура уонна массовай спорт управлениетын салайааччытын солбуйааччы. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Дьэ, баһалыста биһиэхэ сэһэргээн эрэ бу «Здоровый наслега» бырайыак төһө нэһилиэгэ хапта, ханнык сүрүн түмүктэр баалларый номнуо? Бу «Здоровый нэһилиэк» диэн проекпыт Россия үрдүнэн национальный проект бар, демография диэн, уонна федеральный проект «Спорт норма жизни» диэн онно олоҕуран бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Уурааҕынан? Тыһыынча сүрбэ сыллаахха дии? Сүрбэ биир. Сүрбэ биир сыллаах. Сүрбэ биир сыллаахтан саҕаламмыта. Онно улаана сүрбэ биир сыллаахпытыгар бастатан туран сүрбэ нэһилиэк киирбитэ, онтон сүрбэки сыллаахха уон, онтон сүрбэ үс сыллаахпыта аҕыс нэһилиэк. Сэттэ он. Сэттэ он нэһилиэк. Сөп. Ол ототтон сүүс нэһилиэк Чолкай бар булайы. Чолкай бар. Сөп. Ханнык дьэ спорт көрүҥнэрэ ордук бу нэһилиэктэргэ тарҕаналларый, тэнийэллэрий? Бу кэнники 4 сылынан бу Доруобуй нэһилиэккэ киирбит проекка киирбит нэһилиэнньэлэр улуус таһымыгар буолар күрэхтэһиилэргэ хаһан да миэстэлэспэтэх буоллахтарына бу кэлин ол бырайыак тугунан анализтаан көрбүппүтүгэр бу бэйэлэрэ дэллэринэн эми нэһилиэккэ спорка ситиһиилээхтик кыттар буолбуттар. Онон республика таһымыгар кытта таххар буолбуттар. Оннук курдук билигин спорттара сайдан. Ол ата буллаҕына саһаттан тутулуга суох булла дебитта? Саһаттан тутулуга суох. Оскуола оҕотуттан аҕам саастаахтар тиэ. Тиийэ. Ол таттан чахчы бу олох бырайыак эрэлээхтик хардылыыр буоллаҕа дии. Сөп. Онтон дьэ ити десант ЗОЖ диэн эмиэ бар дии. Ханна айаннаары сылдьалларый биһи истибиппитинэн Томпо улууһугар айаннаары сылдьаллар да? Бу ый хүрбэ чыһылатыгар хүрбэ төрт, хүрбэ биэс, хүрбэ алта чыһылатыгар толору бараммыт Томпо улууһугар үлэни ыытыахтаахпыт. Уопсай сыалбыт-сорукпут диэн именно нэһилиэк нэһилиэктэр үлэлэрин, улуус үлэтин үөрэтии уонна кинилэргэ бараммыт бэйэбит мастер-класстаах, бэйэбит программалаах бараары сылдьабыт. Ол холбора десант ЗОЖка кимнээх киирсэллэрий? Холбора ханнык ханнык специалистар бааллар? Оттон биһи управлениебытыттан именно отделтан икки киһи барыахтаах. Бу курьеруйдуур дьоннор. Ону таһынан спорт көрүҥнэрэ бэйэлэрэ томполууһа ханнык көрүҥҥэ мастер-класс баҕаралларын эмиэ эрдэттэн эппиттэрэ. Ол специалистарын илдьэ барыахпыт. Ону таһынан онно трезвость вопроһунан специалист илдьэ барыахпыт, правильное питание уонна туох грантовай программаҕа хайдах киирэн кытталларын туһунан үөрэтэр эмиэ специалист бассыаҕа. Ол татан улахан үгүс хайысханан үгүс хайысхана хаамай тыа сиригэр наадалаах хайысханы хабаммыт илдьэ бараары сылдьабыт. Оннук Влади. Онтон нэһилиэнньэ маннык ханаата хайдах былааччынай хесе ханнык улууска хадьыккытый? Биһи буоллаҕына Үөһэ Бүлүүгэ сылдьыбыппыт, Тааттаҕа, Верхоянскайга, Тиксиигэ тиийэ. Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Нам бу Тулагы, чугастыы улуустар эмиэ хабан. Уже 5 сыл курдук үлэлини ыыта сылдьабыт. Онно холор тиийдэххитинэ туох дьон санааларын этээччилэри эһиэхэ? Оттон үксүн тыын вопростара кинилэргэ специалист суох диэн. Бу физкультура уонна спорт эйгэтигэр специалиспит суох диэн хайааччылар, этээччилэр хэп. Уонна саамай туохтара уонна спортивный объектар вопростара ол турааччы уонна бэйэни салайыныы үлэтэ улууска барарын хайдах хүбэлээн барарын хүбэлээн биэрээччибит. Сөп. Онто холобура бу иһигэр бу массовай спорт буллаайбыт да. Бу иһигэр холобура тем аҕам саастаахтарга те көхтөөх аҕам сааста буоллун, ити адаптивный спорт көрүҥнэрэ буоллун, ити эмиэ барыта таарыллар буллаайы. Барыта таарыллар. Барыта. Ити Дорогуй нэһилиэк киинэн бырайыкка киирбит нэһилиэктэргэ туох бэриллэр наҕараада наҕараада бэйэлэрин дэриэбинэлэрин ийэ күрэхтии ыыталлар. Онон аан биһиги улаана кинилэргэ медаль, кубок, ити грамота, ону таһынан күрэхтэһиилэр үчүгэйдик үрдүк таһымҥа ыыттыннар диэммит нэһилиэктэригэр спорт диэн туох спорт инвентарь ыытабыт. Хас биирдии нэһилиэк. Өйөбүл баар буллаай барытын. Билигин ити нэһилиэк главалара наһаа көхтөөхтүк кытталлар бу проекка. Наһаа баҕараллар эбии хаҕаланарын. Онно билигин уже отуттан тахха заявка киирэн сытар. Сөп. Онтон бу десант детиттити десаҥҥа буллаана холобура төһө ханнык улуустарга өссө барар былааннаах дьаҕатый? Бу сылга икки мероприятие турар һэ, бити десант ЗОЖ киининэн. Ону бу Томпо улууһугар бу хаас бараары сылдьабыт, онно күһүн Мирнэй улууһугар диэн былааннана сылдьабыт. Онтон ол кэмнэргэ баҕар уларыйыылар кыратык таххыахтара, көрүөхпүт. Оннуттан бардыбыт даҕаны хас биирдии нэһилиэгин барытын хабар гына үлэни ыытабыт. Хас биирдии дьон биһиги лекцияларбытын, тугу этэр санаабытын барытын истиэхтээхтэр диэммит үлэлиибит. Онтон маннык хайдах кэтээн көрөҕүтүй холобура дии десант ЗОЖ үлэтин түмүктэрин диэбиккит хайдах маны таһаараҕытый? Оттон туох диэн этиэххэ наада диннэ? Уопсайынан нэһилиэктэр бу главалар даже да биһини кытта уже үлэ барар буллаа дии бэйэбитин билэллэр ол телефоммут нөмүрбүтүн бэрсэбит диэбит ону ол быһа сибээстэһэн любой вопроһу эрийэн ыйытан хайыылларыгар биһи көмөлөһөбүт буллаа дии ол иһин үлэ быдан сылдьыбыт улуустарбытыгар атыннык бара турар Оннук буллаажы олох били хаҥаттан уже таһарлаах номнуо булар булла хаҥатын киирэр буллаажы. Элбэҕи билэллэр буллаажы. Саҥаны билэллэр, элбэҕи билэллэр, үөрэнэллэр. Сөп. Онто ити аҕам саастаах дьоннор холобура ханнык спорт көрүҥнэригэр холобура дьарыктанарын сөбүй? Эһиги бэйэ тус бэйэҕит көрүүгүтүгэр холобура. Ото билигин буллаана аҕам саастаахтар кэннинэн таардахха нэһилиэккэ да улууска буоларбыт дии. Уопсайынан уопсай бу массовай өттүнэн хаамыы элбээтэ. Уонна улаана ити улуустарга массовай сүүрүүлэр эмиэ буолаллар. Элбээтилэр. Элбээтилэр. Ити олус үчүгэй көрдөрүү буолла дии. Олох үчүгэй көрдөрүү. Ону нэһилиэк главалара итиннэ үчүгэй баайдык бэйэлэрин дьонноругар нэһилиэнньэҕэ диэннэр хаамар сирдэрин кыһынын тропаларын оҥорон биэрэллэр игин. Үчүгэй баай үлэ бара турар. Онтох бары общественниктар хайдах манна холура дьайыахтарын сөбүй? Холобура, бу массовай спордунан дьарыктанын, иин диэн көҕүлүүр үлэҕэ холобура хайдах дьон боростуой киһи хайдах кыттыһан сөбүй бэйэтэ? Общественнай инструктордар хас нэһилиэк аайы бааллар. Энтузиаст дьон хин биир бааллар буоллаҕа дии. Ону урут уруккаттан хин биир үлэлии олордохторо дии кинилэр. Оннук же курдук үлэлии олороллор. Ону биһигини кытта сибээстэһэннэр кинилэр үөрэллэр. Ону таһынан манна бэйэбит ыҥыраммыт эмиэ кинилэри кытта билсэбит, көрсөбүт, санаа тастаһабыт. Ол иһин үчүгэй. Здоровый нэһилиэк хас биирдии нэһилиэктэригэр булаана үстүү инструктордаах буолаллар. Ол аҕа саастаах аҕа саастаахтарга төрүлэһэр инструктор, Оны ыла нэһилиэнньэни төлөлөһөр спорт инструктор диэн бар, уонна ГТО инструктор диэн бар. Очоннук биле сааһынан арахсар курдук буолалар эбит да? Ол инструктордар пятнадцать инструктордар буоланнар көрүнэринэн үлэлэһэллэр. Сыһырыллан. Сыһырыллан үлэлииллэр. Онтон спорт көрүҥнэрин таһынан өссө ханнык тэрээһиннэри ыытыахтарын сөбүй ыыталларый? Оттон беседа, лекция ыыталлар. Уопсайынан ити чөл олоҕу тутуһуу бэрээдэгинэн да бу профилактика табакокурение инди курдук инник лекциялары хайаан да ыыталлар. Онно правонарушение киэнин эмиэ беседа оҥороллор оскуолаҕа, нэһилиэнньэҕэ эмиэ туһунан. Тинник туспа программанан ити здоровый наследие инструктордара үлэлии олороллор. Сөп. Уонна бу биэрибит түмүгэр эһиги бу күннэтэ маннык бу дьоммутун-сэргэбитин массовай спортка көҕүлүү сылдьар дьон быһыытынан дьэ биир-биир баҕаналарын тиэрдэргит буоллар. Бу күөх экранна көрөөччүлэргэ баҕар этибит спортунан дьарыктанын, физкультуранан дьарыктанын, доруобуйатын тупсарын, олоруман билиҥҥи үйэ бары телефон. экран олороллор. Ону бары тахсан хаамын, сүүрүн, эккитин хаҥытын эрчийин. Били күҥҥэ саатар били час аҥаара хаамтаххына даҕаны эн доруобуйаҕар олус элбэх туһаны ылаҕын диэн хоруйаллар этэллэр дии. Ол чахчы олох чолкой баар. Аама үчүгэй хасырды. Хасырда. Сөп. Сахаевна сен. Оттон мин министрбит Леонид Николаевич эппитин курдук да бу сайдыы бара турар дии. Биһиэхэ ол иһин двигательная активность нэһилиэнньэҕэ олох аччаан турар дии. Ону чувствуйдаан дьон кырдьык бу бэйэтин чэбдигирдии үлэтин ыытыан наада. Ол иһин кытаатан бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстанын, чөл олоҕу батыһын, оннуттан эккитин-хааҥҥытын эрчийдэххитинэ бэйэҕит оттон ыалдьыа хайыа хоххут этэ буоллаҕай диэммит. Үгүс хроническай ыарыылар быдан кыччыллар. Быдан кыччыллар. Оннук Павел Лади. Онтон нэһилиэнньэбит биһиэнэ дьиҥинэн Үрдээх маладьыастар диэххэ наада. Ааһа, бу кэнники сылларга олох били хайдах эрэ санаа уһуктуута, били өйдөөһүн, төйдөөһүн, спортка кэлии, дьарыктаныы, ол хаамыыттан да хаалаан буоллар, холобура, үрдээҕин улаатта диэххэ наада диэбит Онон дьоммут эмиэ дьоммут-сэргэбит үрдээҕин өйдүүллэр, билэллэр уонна дьарыктаналлар спордунан. Онтон бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр өссө элбэх нэһилиэк, өссө элбэх дьон-сэргэ Сахабыт сирин үрдүнэн бу маассабай спортка, онтон салгыы өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэргэ кэлэллэригэр баҕарыаххайын. Уонна бу күннэтэ эһиги оҥоро сылдьар үлэҕит-хамнаскыт таһаарыыта, көрдөрүүтэ өссө даҕаны тупса турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна бу Десант ЗОЖ эмиэ Томпо улууһугар бараары сылдьар, онон дьэ Томпо улууһун олохтоохторо күүтүҥ, кэтэһиҥ, эһиэхэ эмиэ олус элбэх кэрэхсэбиллээх тэрээһиннэр баар буолуохтара, онон хайата даҕаны кыттыһаарыҥ диэн эһигини эмиэ ыҥырабыт. Бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр махтанабыт. Онтон өссө даҕаны элбэх сиһилэр кэлэ турдуннар, өссө даҕаны чөл, чэгиэн туруктаах нэһилиэктэрбит биһиэхэ Сахабыт сиригэр элбии турдуннар диэн баҕанаабытын тиэрдэбит. Тыктабыллаах көрөөччүлэрбит, бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар эмиэ махтанабыт. Чөл санаа биһиги бэйэбит өйбүтүгэр санаабытыгар, чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр диэн биэрэбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолаарыҥ, көрсүөххэ диэри.